أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. Alдағы дәрестердә без Аллаһ Тәгалә турында һөйләштек, уның сифаттары булганын белдек. Аллаһ Тәгалә ошо дөньяның илаһы һәм без уга гыйбадат итәргә тиешбез. Башка илаһтарга табынырга ярамай, чөнки улар ялган илаһтар. Башка илаһтардан баш тарту ла илаһа иллаллаһ дигән һүздән башлана. Бу һүз шәһадәт һүзе дип атала. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһтан башка илаһ юк дигән һүз. Бернисә хадистә әйтелгәнчә, ошо һүзне әйткән кеше җәннәткә керәсәк. Нигә һуң бу һүзләргә шундый зур әһәмият бирелгән? Юкха уларның хәрефләрендә ниндәйдер бер тылсымлы көч бармы? Һәм бу һүзләр менән тел кыбырланымы, җәннәт ишеге асылып та китәме? Юк. Шәһадәт менән тел кыбырлату җитмәй. Бу һүзләрне Фиргаун, русса фараон, Фиргаун да әйтте. Ләкин ул җәһәннәм утыннан котыламады. Коръәндә буның турында шулай әйтелгән. Һәм без Исраил балаларын диңгез аша үткәрдек. Фиргаун һәм уның гаскәре асу һәм дошманлык менән улар артыннан куып китте. Ул бата башлагас, иман килтерәм мин. Исраил балалары иман килтергәндән башка илаһ юк, һәм мин мусулмандардан тине. Хәзер генәме? Ә һин элек буйһынманың һәм бозыклык таратучылардан булдың. Юнус сүрәһе 90-91 аяттар. Коръәндә әйтелгәнчә, Фиргаун Муса пәйгамбер артыннан алейһиссалам эйәрмәне. Ә бит Фиргаун Муса пәйгамбернең алейһиссалам Аллаһ Тәгаләнең илчесе икәнен белде. Муса пәйгамбер алейһиссалам Фиргаунды ла илаһа иллаллаһ үзенә чакырды. Ягъни башка илаһтарга гыйбадат итүдән баш тарт, шәһадәт килтереп мусулман бул. Бу Фиргаун үзен илаһ дип саный. Мин үз халкым өчен башка хуҗаны танымайм тине. Ягъни бу Фиргаун ширк кылды. Ул үз-үзен Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш яһаны. Алдагы дәресләрдә без әйткәнек, ширк ул кемдилер, ягъни мәнләр Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш итү тинек. Ә бuna бу Фиргаун ул үзен илаһ сананы һәм шулай итеп ул исламдагы булган иң зур гынах ширк кылды. Бу булган хәл Коръәннең күп кенә сүрәләрендә һөйләнелә. Фиргаун иман килтермәгәс, Муса пәйгамбер алейһиссалам үзенең халкын йыеп Мисырдан, ягъни Египеттан сыгып китте. Фиргаун иһә яһүдләрне Мисырдан сыгармас өчен уларның артыннан куып китте, Мисырга кире кайтарыр өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә Исраил улдары өчен диңгезне айырды. Улар диңгез аша Фиргаун гаскәрләреннән касып сыкты. Фиргаун да уларны куып итәм дип ошо икегә айырылган диңгез аша сыгырга теләне. Ләкин Аллаһ Тәгалә айырылган диңгезне кире кушты һәм Фиргаун үз гаскәрләре менән бата башланы. Бата башлаганда ул мин иман килтерәм тине. Ягъни Фиргаун да ла илаһа иллаллаһ дип әйтте, ләкин бу һүзләр уны коткарманы. Уйлаучылар үзенә гыйбрат алһындар. Әлбәттә, ла илаһа иллаллаһ дип әйткән кеше яннәткә керәсәк. Ләкин бу һүзләрне ул ысын күңелдән әйтергә тиеш. Һәм иң тәүдә ул бу һүзләрнең мәгънәһен аңларга тиеш. Бу һүзне иман шәһадәтен әйтүсе кеше баштан аякка тиклем үзгәрергә тиеш. Ә буның өчен шәһадәтнең мәгънәен дөрес аңлау, уны йөрәгең менән кабул итү һәм тормышыңды шул кабул ителгән төшенсәгә ярышлы итеп кору кирәк. Шуңа күрә иң тәүдә бу һүзләрнең мәгънәһен аңлатып китәйек. Димәк, ла илаһа иллаллаһ һүзнең һәрбер һүзен тәрҗемә итеп өйрәнеп китәйек. Ла димәк юк. Илаһа илаһ, табыну культы. Илля башка. Аллаһ, Аллаһ Тәгалә. Димәк, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһ Тәгаләнән башка илаһ юк. Без алдагы дәресләрдә әйткәнчә, әгәр кеше агаска, я аксага, я катын-кызга, я үз-үзенә табына икән, ул ла илаһа иллаллаһ дип Аллаһ Тәгаләнең кулы булуын танырга тиеш. Илаһ гарәп һүзе һәм ул кешеләр табынган бөтә нәмәләрне үз эченә ала. Шулай булгас, индустарның илаһы крокодил, кытайларның бер өлеше өчен илаһ Будда, фашистларның илаһы Гитлер, коммунистларның илаһы Ленин, ә дөнья өчен яшәгән кешеләрнең илаһы мал. Дәвам итәйекме? Кәрәкмәйдер.
Ләкин һеҙҙең илаһығыҙ кем? Бер уйлағыҙ әле. Нимә ул һеҙҙең өсөн иң өҫтөн булған төшөнсә? Аҡлығыҙға нимә килгән булһа, шул һеҙҙең илаһығыҙ. Һеҙ уға табынаһығыҙ һәм һеҙ уның ҡоло. Кемдер бәлки кешеләр нимәнелер өҫтөн ҡуя, ләкин улар уға табынмай ки, тиер. Ә һеҙ табыныу мәғәнәһен беләһегеҙме? Табыныу ул һеҙ һайлаған иң өҫтөн нәмә хаҡына йәшәү. Әйтәйек, фашистҡа Гитлер: үҙеңде башҡаларҙан өҫтөн ҡуй, немец булмағандарҙы кешегә һанама, бөйөк рейх өсөн ғүмереңде бирергә әҙер бул, тип өйрәтһә, һәм шул фашист был төшөнсәләргә ышанып, улар буйынса йәшәһә, ул Гитлерҙың ҡолона, ә Гитлер уның илаһына әйләнә. Ә кемдер: мин аҡса өсөн йәшәйем, ятһам да, торһам да уны уйлайым, мин аҡса килтергән принциптарҙы үҙ итәм, ә матди файҙаһы булмаған принциптарҙы ҡабул итмәйем тиһә, ул аҡса ҡоло. Сөнки ундай кешегә нимә ярай, нимә ярамаған аҡса билдәләй. Кемдер иһә: мин бер нәмәнең дә ҡоло түгел, минең илаһым юҡ, мин үҙем нимә теләйем, шуны эшләйем тиһә, ул үҙ-үҙенең, үҙ нәфсенең ҡоло. Бының туралы Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьәндә шулай ти: кешеләр араһында Аллаһ Тәғәләнән башҡа тиңдәш тотоусылар бар. Аллаһ Тәғәләне яратҡан кеүек уларҙы яраталар. Әммә иман килтергән кешеләр Аллаһ Тәғәләне нығыраҡ ярата. Әл-Бәҡара сүрәһе 165 аят. Тимәк, кешеләр араһында Аллаһ Тәғәләне башҡа илаһ алыштырған кешеләр бар. Улар шул ялған илаһын яраталар: фашист Гитлерҙы, коммунист Ленинды, мал ҡоло аҡсаны. Ләкин мосолмандар, ти Аллаһ Тәғәлә, Аллаһ Тәғәләне нығыраҡ ярата. Ә хәҙер инде һеҙ тағы уйлағыҙ, кем ул һеҙҙең илаһығыҙ? Аллаһ Тәғәләме? Яҡшы. Ләкин һеҙ уға нимә оҡшай, нимә оҡшамай тип һорағанығыҙ булдымы? Үҙ ғүмерегеҙҙә бер тапҡыр булһа ла, үҙ-үҙегеҙҙән. Уның ярай-ярамай, йә иһә хәләл, харамдарын белергә тырыштығыҙмы? Әллә һеҙҙең бөгөнгә тиклем ниндәйҙер башҡа илаһығыҙ булды ла, ул һеҙгә хәләл, харамдарҙы үҙе билдәләнеме? Әгәр шулай булһа, иҫке илаһығыҙҙан тиҙерәк ваз кисегеҙ һәм яңынан «Ла илаһа иллаллаһ» тип иман килтерегеҙ. Минең артымдан ҡабатлап шәһәдәт килтерегеҙ. «Ла илаһа иллаллаһ». «Ла илаһа иллаллаһ». «Ла илаһа иллаллаһ». Бына хәҙер инде һеҙ мосолман. Әгәр был һүҙҙәрҙең мәғәнәһен дөрөҫ аңлап, ысын күңелдән быны әйттегеҙ икән, һеҙ мосолман, һәм һеҙҙең илаһығыҙ хәҙер Аллаһ Тәғәлә. Хәҙер һеҙ Аллаһ Тәғәлә ҡанундары буйынса йәшәй башларға тейешһегеҙ. Ә уның ҡанундары ул Ҡөрьән һәм Мөхәммәд пәйғәмбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм сөннәте. Ла илаһа иллаллаһ ул Аллаһ Тәғәләне берҙән-бер илаһ итеп таныу һәм тик уға ғына ғибәҙәт итеү хәҡиҡәтен, ә был инде донъяла иң бөйөк хәҡиҡәт, аңлатыу бөтә пәйғәмбәрҙәрҙең миссияһы булған. Мөхәммәд пәйғәмбәр әйтеүенсә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, уларҙың һаны 124 мең булған. Тимәк, ҡасандыр башҡорттарҙың да, монголдарҙың да, рустарҙың да пәйғәмбәрҙәре булған, һәм улар үҙ халҡын Аллаһ Тәғәләгә ғибәҙәт итергә саҡырғандар. Сөнки тик ул ғына беҙҙе барлыҡҡа килтергән, беҙҙе йәшәтә, әллә нисә төр йән эйәләрен яратып беҙгә хеҙмәт иттергән. Ошо ер шарын һәм ундағы йәшәү шарттарын беҙгә булдырған, һәм теләһә бер көн быларҙың барыһын да юҡҡа сығарасаҡ. Бына шул көн, ҡиәмәт көнө, беҙ барыбыҙ да уның ҡаршыһында ҡылған эштәребеҙ өсөн яуап тотасаҡбыҙ. Был донъяла һеҙҙең илаһығыҙ ҡатын, бала, аҡса, мөлкәт, йә башҡа ниндәйҙер пот булған икән, шуларҙан ҡотолоу эҙләрһегеҙ, ләкин ул көн Аллаһ Тәғәләнән башҡа бер кем дә ярҙамсы була алмаҫ. Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьәндә шулай ти: ул көндө мал да, балалар да ярҙам итмәҫ. Аллаһ Тәғәлә ҡаршыһына саф күңел менән килгәндәрҙән башҡа. Шағирҙар сүрәһе 82 аят. Гонаһлы кеше ул көндө улдарын фидия итеп ҡотолорға теләр һәм үҙенең ҡатынын, ир туғанын һәм барлыҡ ер йөҙөндә булыусыларҙы тик һуңынан уны ҡотҡарһындар ғына. Яғни, ҡиәмәт көндә кеше үҙен ҡотҡарыр өсөн бөтөн донъяны бирергә әҙер буласаҡ. Ләкин ул көн инде һуң буласаҡ. Ул көн кешегә тик изге эштәре генә файҙа китерәсәк. Шулай уҡ Ҡөрьәндә Аллаһ Тәғәлә шулай ти: кафыр булған хәлегеҙҙә балаларығыҙҙың да сәстәрен ағарта торған көндән нисек ҡотолорһоғоҙ һеҙ? Ул көндө күк ярыла, уның вәғәҙәһе ғәмәлгә аша.
Әл-Музаммил сүрәһе 17 аят. Шулай ук уны кыямәт кубуын якындан күргән вакытта кафирларның йөзе ямһезләнер һәм уларга бына ошо инде һез сакырган нәмә дип әйтелер. Әл-Мулк сүрәһе 27 аят. Йөзләр агырган һәм йөзләр карайган көндә йөзләре карайгандар. Иман килтергәндән һуң һез кафир булдыгызмы? Кафир булганыгыз өчен газапты татыгыз инде. Әл-Гимран сүрәһе 106 аят. Ул көндә барыгыз да күрһәтелер, серләрегез яшерелмәс. Ул көндә кеше кайда касырга дип әйтер. Юк һәм юк. Касу урыны юк. Ул көндә һыйыну һинең Раббыңа гына. Кыямәт көне сүрәһе 10-12 аяттар. Аллаһ Тәгаләнән башка бер кем дә һезне коткарамас. Һәм ул куркыныч көндә тик ла илаһа иллаллаһ буенча яшәгән кешеләр генә җәннәткә керер. Чөнки башка илаһларның җәннәте юк. Улар һезне тик җәһәннәмгә генә илтәсәк. Аллаһ Тәгалә ул ялган илаһларның кулдары турында шулай ди. Уларга Аллаһ Тәгаләнән башка илаһ юк диелгәндә улар тәкәббирләнде. Әс-Саффат сүрәһе 35 аят. Шундай кешеләр арасыннан булырга язмаһын. Һезгә лә, ата-әсәләрегезгә лә, балаларыгызга ла. Амин. Хөрмәтле кардәшләр, һезгә шуны әйтергә теләйем. Бөтәгез дә Коръән китабы турында беләһегез. Ләкин ниңә һез шул Коръәнды бер тапкыр булһа ла укып сыгырга тырышмайсыз? Үзегез кеше үлгәндән һуң 3-нче, 7-нче, 40-нчы көнгә Коръән укытыр өчен кеше сакырагыз. Бу кеше һезгә Коръән укый. Ләкин һез Коръәндә нимә тиелә дип һорау биргәнегез булдымы? Гомумән, Коръәндың ябай китап түгел, Аллаһ Тәгаләнең Мөхәммәд пәйгамбәргә саллаллаһу алейхи ва саллям 7 күк артыннан индергән китабы икән беләһегезме? Аллаһ Тәгаләнән һездән нимә теләгәнен һез беләһегезме? Ниңә һез Коръән китабы турында тик кеше үлгәндә, я кеше туганда, я яңа өйгә күченгәндә хәтерләйһегез? Бу китапта Аллаһ Тәгалә тик мәҗлесләрдә уку өчен генә индермәне. Коръән ул тик муллалар гына укый торган китап түгел. Коръән һәр бер кешегә юнәлтелгән китап. Коръән ул Аллаһ Тәгаләнең һүзе. Коръәнда Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям язманы. Чөнки Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям укый да белмәй иде. Коръән ул матурлык өчен өйдә иң югары җирдә ята торган китап түгел. Уны укып, мәгънәһен аңларга тырышыр кирәк. Иң азында Коръәннең иң тәүдә нимәгә сакырганын һез белергә тиешсез. Коръән тулыһынча ла илаһа иллаллаһ һүзе турында. Ягъни нисек башка илаһларга табынмаска һәм тик Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадат итәргә. Бына ошның турала. Ла илаһа иллаллаһ һүзен дөрес аңламаган һәм уны кабул итмәгән кеше мусулман түгел. Ундай кеше җәннәткә керә алмаячак. Ла илаһа иллаллаһ һүзен кире каккан кеше мәңгегә тамукка, җәһәннәмгә керәсәк. Мәңге тамукты һез күз алдыгызга килтерә алаһызмы? Уйлап карагыз әле. Әгәр һезне мунсага 1 елга бикләп куйһалар, һавла бирмәһәләр, ашарга ла бирмәһәләр, һез үзегезне нисек тоер инегез? Кемдер әйтер, мин бәлки 3-нче көн үлер инем дип. Әйе, ләкин тамукта кеше үлмәй. Аллаһ Тәгалә безне тамуктан хаклаһын. Тамуктан котылу юлы ул тик ла илаһа иллаллаһ һүзен дөрес аңлап, уны кабул итеп һәм ошо һүз өстендә тормышыбызны кору. Без сезнең менән Аллаһ Тәгалә турында күп нәмә ишеттек. Аллаһ Тәгаләнең бер кемгә лә бер нәмәгә лә охшамаганын, үзе яраткан нәмәләрнең береһе кебек тә булмаганын, уның сифаттары булганын белдек. Коръән ул Аллаһ Тәгалә җибәргән китап икәнен белдек. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең илчесе икәнен белдек. Шулай ук мусулман булу өчен ла илаһа иллаллаһ һүзен дөрес аңлап, уны әйтеп, кабул итеп яшәү кирәклеген белдек. Ла илаһа иллаллаһ һүзен көндә яшәргә кабатлагыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бу һүзләрне еш әйтә торгайны. Бу һүзләрне әйтү кешенең иманын яңарта. Ниндидер тышкы шарттар тәэсирендә кешенең иманының кемеп китүе мөмкин. Ла илаһа иллаллаһ һүзе иһә иманды арттыра. Ла илаһа иллаллаһ һүзен тәрәнрәк аңлауды теләп калабыз. 3-нче дәрес тамам.